przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewica Maryja, do Ciebie się cały świat ucieka. Przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewica Maryja. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym, niech będą z Wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Przychodzimy na mszę świętą niedzielną, aby w sposób szczególny polecać nas samych, nasze rodziny, całe nasze życie. Prośmy dobrego Boga, aby obdarzał swoim błogosławieństwem na co dzień. A mszę świętą sprawuję ze świętej pamięci Romualdę i wszystkich zmarłych z jej rodziny, prosząc dla nich radości życia wiecznego. Aby godnie uczestniczyć w tej mszy świętej, przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i Wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i Was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwalę Boga Ojca. Amen. módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, spraw, aby nasza wola była zawsze Tobie oddana i abyśmy szczerym sercem służyli Twojemu majestatowi przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego,
Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytamy z księgi proroka Izajasza. Mówi Pan o swym pomazańcu Cyrusie. Ja mocno ująłem go za prawicę, aby ujarzmić przed nim narody i królom odpiąć broń od pasa, aby otworzyć przed nim podwoje, żebyś nim bramy nie zatrzasnęły. Z powodu sługi mego Jakuba, Izraela, mojego wybrańca, nazwałam Cię Twoim imieniem, pełnym zaszczytu, chociaż mnie nie znałeś. Ja jestem Pan i nie ma innego. Poza mną nie ma Boga. Przypaszę Ci broń, chociaż mnie nie znałeś, aby widziano od wschodu do słońca, aż do zachodu, że beze mnie nie ma niczego. Ja jestem Panem i nie ma innego. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą Pośród narodów głoście chwałę Pana. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemią cała. Głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie cuda pośród wszystkich ludów. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Wielki jest Pan, godzien wszelkiej chwały, budzi trwogę najwyższą, większą niż inni bogowie. Bo wszyscy bogowie pogan są tylko łudą, Pan ze stworzył niebiosa. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Oddajcie Panu rodziny narodów, oddajcie Panu chwałę i uznajcie Jego potęgę. Oddajcie Panu chwałę należną Jego imieniu. Przynieście dary i wejdźcie na Jego dziedzinice. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Uwielbiajcie Pana w świętym przybytku. Zadrżyj ziemio cała przed Jego obliczem. Głoście wśród ludów, że Pan jest królem, będzie sprawiedliwie sądził ludy. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Paweł dziękuję Bogu za wiarę, nadzieję i miłość. Tesaloniczan. Początek pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Paweł, Sylwan i Tymoteusz do Kościoła Tesaloniczan w Bogu Ojcu i Panu Jezusie Chrystusie. Łaska Wam i pokój. Zawsze dziękujemy Bogu za Was wszystkich, wspominając o Was nieustannie w naszych modlitwach. Pomnij przed Bogiem i Ojcem naszym za Wasze dzieło wiary, na trud miłości i na wytrwałą nadzieję w Panu naszym Jezusie Chrystusie. Wiemy, bracia, przez Boga umiłowanie, o wybraniu Waszym, bo nasze głoszenie Ewangelii wśród Was nie dokonało się przez samo tylko słowo, lecz przez moc
i przez Ducha Świętego z wielką siłą przekonania. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzieci. Alleluja, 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 alleluja. Oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Faryzeusze odeszli i nawracali się, jakby podchwycić Jezusa w mowie. Posłali więc do Niego swych uczniów razem ze zwolennikami Heroda, aby Mu powiedzieli: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej wprawdzie nauczasz. Na nikim Ci też nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką. Powiedz nam więc, jak Ci się zdaje, czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? I Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł: Czemu mnie kusicie, obłudnicy? Pokażcie mi monetę podatkową. Przynieśli mu denary. On ich zapytał: Czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli: Cezara. Wówczas rzekł do nich: Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dzisiaj w Ewangelii są takie słowa, gdzie Jezus konkretnie mówi: Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Jezusa nieraz staramy się podchwycić na jakimś słowie, nieraz próbowano znaleźć jakąś słabe miejsce, aby przeciw Niemu coś powiedzieć. Ale Jezus Chrystus zawsze naprzód wiedział, co mają w myślach ci inni ludzie. I dlatego On wiedział, co powiedzieć i wiedział, na co zwrócić uwagę. I dzisiaj idzie mowa konkretnie o ten obraz, o który Jezus się pyta, który jest namalowany właśnie na tej monecie. Ale też idzie o inny obraz, o obraz Boży w każdym z nas. Bo jako powołani dzieci Boże jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże. Dlatego warto dzisiaj zwrócić uwagę mianowicie na to, jaki obraz mam w swoim sercu i czy naprawdę ten obraz w moim sercu jest podobny na Boży obraz. Jeżeli nie, to trzeba coś z tym robić. Dzisiejsze Słowo Boże daje nam wiele ładnych przykładów, co znaczy być naprawdę blisko Boga. W pierwszym czytaniu jest taka ciekawa rzecz, bo idzie mowa o pewnym poganinie, Cyrusie, ale Pan nazywa go pomazańcem Bożym. I patrząc na Słowo Boże, na całą Biblię, to tylko jest to jedno miejsce, gdzie konkretnie poganina nazywa się pomazańcem Bożym. Ale możemy zobaczyć, dlaczego go tak nazywano, bo przecież poganin nic nie miał wspólnego z Bogiem, nigdy nic, po prostu nic nie miał, ale jego uczynki, które Pan Bóg po prostu podkreśla
właśnie oni stwierdzili o tym, jakim on jest człowiekiem. I właśnie dostaje to bardzo piękne określenie, pomazaniec Boży. Dalej widzimy w naszym życiu też różne przykłady. W piątek przypadała kolejna rocznica wybrania Jana Pawła II na papieża i też warto sobie tak uświadomić, na ile w swoich uczynkach, na ile w swoim życiu, w szczerej modlitwie on naprawdę pokazał i my to stwierdzamy, że był to wielki człowiek, wielkim i można tak powiedzieć dalej, że on jest pomazańcem takim Bożym, że wiele zdziałał. I dlatego jest świętym, i dlatego my go szanujemy i przez niego modlimy się do Boga. Też wiele jest pięknych przykładów, ale dzisiejsze Słowo Boże też pokazuje nam inny przykład, za którym nie możemy iść w moim życiu, bo można nazywać jeden drugiego pięknymi słowami, ale Jezus mówi dzisiaj o faryzeuszach takie słowo: wy jesteście obłudnikami, obłudnicy, czemu mnie kusicie? I dlatego warto, żeby się zatroszczyć o to najważniejsze, o serce i aby nie być tym obłudnikiem, albo jak to dokładnie brzmi w naszym języku, nie być krywadusznikami. I dlatego warto zwrócić na to uwagę, żeby otworzyć swoje serce i aby naprawdę mogli inni powiedzieć, że jestem dobrym człowiekiem. Ale żeby to zrobić, musimy pracować cały czas nad sobą, musimy otwierać swoje serce na Boga, aby naprawdę moje serce, ten obraz, który w nim jest, naprawdę był podobny do Jezusa. Oczywiście, jako uczniowie Jezusa Chrystusa, my powinniśmy przede wszystkim być otwarci i szczerzy w tym właśnie spojrzeniu. To przekłada się na wszystkie rodzaje naszego życia, czy to na spowiedź, czy na zwyczajną modlitwę. Jeżeli nie będzie otwarcia i szczerości na Bożą łaskę, to nic za bardzo nie zadziała w moim sercu. Kiedyś tak usłyszałem takie opowiadanie, jeden taki bardzo znaczący w ostatnich czasach kardynał amerykański Fulton Sheen, on napisał takie różne pobożne anegdoty ze swojego życia i właśnie napisał o tej otwartości i szczerości, wspominając swoją posługę kapłańską. Kiedyś tak opisuje, siedział w konfesjonale, spowiadał i tak co jakiś czas przychodzili do niego dzieci i mówili im taką rzecz, że kidali kamienia do kałuży. On tak słuchał, po kolei wszyscy mówią i na koniec już przyszedł ostatni chłopak. Wszystko powiedział ładnie. Ten kardynał mówi, nie wiem co mu powiedzieć, jaką naukę. I w końcu spytałem, a też te kamienie wrzucałeś do kałuży? A ten chłopak chwilę ciszy, mówię, nie, to ja właśnie, to ja mam nazwisko Kamień i mnie właśnie z moim bratem wrzucali do tej kałuży. I właśnie, jeżeli nie będzie tej otwartości i szczerości w naszym nawet codziennym takim podejściu, to do końca nie zrozumiemy, czym nawet jest grzech. Bo jedna jest sprawa, jeżeli wezmę zwyczajny kamień i wrzucę do kałuży, nic się nie stanie, bo powiedzą, no tak, dziecko musi się pobawić, musi trochę też brudu, ale jeżeli w tym grzechu się dowiem, że to człowieka w błoto rzucałeś, to w ogóle do tego inaczej podejdę, bo to jest już konkretne znieważenie innych. I jeżeli nie zrozumiem takiej prostej sprawy, to mogę być dalej zamknięty i nie poznam, jaka jest to wola Boża. Oczywiście w tym drodze Bożej też powinno być posłuszeństwo. Posłuszeństwo, które wiele nam podpowiada, nawet w zwyczajnym spowiadaniu się. No bo słyszymy Słowo Boże, słyszymy, że nie możemy czynić tak i tak, ale czy idę za tymi słowami? Czy może jednak w swoim życiu słucham inne rzeczy, może bardziej słucham świata, który mi podpowiada, że to, co robisz, to nie jest złe
przecież nie ukradniesz albo powiesz nieprawdę, to nic się złego nie stanie. Ale Słowo Boże nam konkretnie mówi, że to grzech. I kiedy siostra Faustyna w swoim dzienniczku napisała, że jeżeli nawet by Ciebie spowiadał najlepszy kapłan, który jest na świecie, albo nawet jeżeli by sam Jezus Chrystus siedział w konfesjonale, a Ty nie miałbyś otwartego serca na posłuszeństwo, żeby wyprawić coś w swoim życiu, żeby coś poprawić, to nic Tobie nie pomoże. I dlatego warto, żeby słuchając Słowo Boże nie tak prosto wysłuchać i zapomnieć o nim, ale właśnie, żeby wprowadzać go w czyn, aby to zmieniało moje życie, takie życie zwyczajne, codzienne. I kolejną rzeczą, która jakby taka chyba najważniejsza, która sprawia, że nie mogę się po prostu otworzyć na Jezusa i może cały czas kombinuję i może wprowadzę to właśnie takie, robi mnie obłudnikiem, to jest moja pycha. Bo jak często się mówi, pycha, ona najbardziej przeszkadza, boż ja najlepiej się znam, co w moim życiu jest najlepiej zrobić. To przecież ja jestem mistrzem swojego życia i że ktoś mi będzie mówił, co mam źle zrobione, kto mi będzie mówił i podskakiwał, że coś jest nie tak. Jeżeli nawet ja, albo konkretny człowiek, albo mama, albo mąż, albo ojciec mi może w życiu powiedzą, że coś nie tak czynię i mogę się im po prostu nawet przeciwstawiać. Mogę im się oburzyć i mówić, dlaczego wy mi tak mówicie, przecież krzywdzicie i ja więcej i lepiej znam, co mam uczynić. To dzisiaj słuchając Słowo Boże, przynajmniej posłuchajmy samego Boga. Niech On do nas przemówi, do naszego serca, bo Słowo Boże, ono jest mocniejsze niż po prostu za wszystkie słowa, które my mówimy. Posłuchajmy Boga i niech to zwyczajne słowo, które wykorzystuję do faryzeuszów, czemu mnie kusicie obłudnicy, niech ono też może przemówi do nas, choć ona jest negatywna, choć ona zawiera krytykę, ale chce po prostu, Jezus, jak coś mówił prawdę, to mówił dla naszego dobra. Dlatego posłuchajmy ten właśnie zwykłe słowa. Jeżeli coś nie tak jest, to starajmy się wyprawić. Jeżeli jest dobrze, to dziękujmy Bogu, że jesteśmy takimi dobrymi chrześcijanami. Ale jeżeli nie tak, to prośmy o Boże miłosierdzie, aby w naszym sercu zawsze był żywy obraz Boży i aby ten obraz widzieli inni ludzie. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkie rzeczy widzialne i niewidzialne, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przez wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmił Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale, sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest
na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Miłość i troska o sprawy codzienne wynikają z samej natury człowieka. Dlatego z wielką ufnością przedstawmy Bogu wszystkie nasze prośby. Módlmy się za Ojca Świętego, biskupów i kapłanów, aby owocem ich pracy było podniesienie się ładu moralnego w Ojczyźnie. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkie kraje, aby w zgodzie i szacunku wzajemnym współpracowały ze sobą w poczuciu odpowiedzialności za każdego człowieka. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za młodzież naszej krainy, aby budowała przyszłość kraju na poczuciu odpowiedzialności za każdego człowieka wobec Boga. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich zmarłych, w sposób szczególny ze świętej pamięci Romualdę i zmarłych z jej rodziny, prosząc dla nich radości życia wiecznego. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nasze rodziny, krewnych i znajomych, aby Pan otaczał ich swoją opieką. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Wszechmogący Boże, wysłuchaj naszych modlitw, które do Ciebie z ufnością zanosimy przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ducha Pański przyjmij, Panie, te ofiary chleba wina, co się wkrótce dla nas stanie, krwią i ciałem Twego Syna. Niech przestępstwo nasze zmywa i uśmierza gniew Twój, Panie. Niech nas niebem pojedliwa i uzyska przebłaganie. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Miłosierny Boże, daj nam z prawdziwą swobodą ducha pełnić służbę przy Twoim ołtarzu. Niech ofiara, którą składamy, mocą Twojej łaski oczyści nas z grzechu przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. W górę serca. Znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i miłosierny Boże, w którym żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. W czasie naszej doczesnej pielgrzymki doznajemy Twojej dobroci w codziennych potrzebach i nosimy już w sobie zadatek życia wiecznego, mając bowiem pierwsze dary Ducha, przez którego wskrzesiłeś zmartwych Jezusa. Spodziewamy się wiekuistego udziału
w misterium paschalnym. Dlatego z wszystkimi aniołami wychwalamy Ciebie, z radością wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy Cię, Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając Boże zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie oratują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Tadeusza,
wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednoczy ze sobą wszystkie swoje dzieci, rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowo, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie bądź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i oddasz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, aby przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Pójdź do Jezusa, do niebiosa, w Nim tylko szukać pociechy nam. On nas napoi krwią swoich ran. On Ojciec jest nasz Pan. Słuchaj, Jezu, jak Cię błagają. Słuchaj, Przyjmij, o Jezus, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak Cię błagają. Słuchaj, uczyń z nami cud. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas, że z nami jesteś. Pozwól to czuć, nadzieję w sercu omdlałym zbudź. Daj przetrwać mężnie próg ziemski czas. O Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak Cię błagają. Słuchaj, uczyń z nami cud. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. Modlimy się. Boże nasz Ojcze, niech owocny dla nas będzie udział w Eucharystii, która daje nam przedsmak nieba. Niech nam wyjedna pomoc w życiu doczesnym i przysposobi nas do życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Objawy duszpasterskie, 29 niedziela zwyczajna. 22 Кастричника у четверг у пам'ять святого Яна Павла II. 23 Кастричника у пятницу у пам'ять святого Яна Капистрана, святара. 24 Кастричника у пам'ять святого Антония Мария Клярета, бискупа. Каждый день у 18:20 у нашей парафии отправляется набожество Różańcowe. Усіх особливим чином детей и молодь запрошаем до удела в этом набоженстве. Зближается месяц листопад, когда особливым чином будем молиться за усіх померлых. Выпоминки уже можно приносить и складать у святара у закрытии. Карточки лежат наприкінці каплицы, коли ласка пишите выразно. Все ахвяры будут предназначены на будову. Подчас пастырской зустречи духовенства и консекрованных особаў Мінська-Мігродської архідієцезії було вирішено
nam провести во всех парафиях архидиецезии новенну dla świętego Judy Tadeusza, zastupnika u składanych sprawach i opiekuna tak samo arcybiskupa Tadeusza Kandrusiewicza w intencji huczejszego werdania arcypastora na rodzinę. Początek tej nowenny rozpocznie завтра, 19 stycznia i będzie trwać przez 9 dni. После każdej świętej imszy wieczorowej będziemy modlić za tej nowenny. U suwiedzi z dalniejszym rozpowsюдженiem epidemii koronawirusa wyszła nowa postanowa konferencji katolickich biskupów u Białorusi, gdzie zachwoczuється, tak i poprzednim razem, что можно не проходить на имшу. Это бы так легко звучало, але докладно тут есть некоторые zmianki, которые, когда мы будем читать, дойдем до сенсу зрозумения этой пасторской постановы, что диспенса дается только тем особам, которые хвореют. Я думаю, что хворые не завжди не приходят до костела и не мають диспенсу. И так само тем особам, которые опекуются этими хворыми, а всем остальным, кто боится, например, заразиться, эта диспенса заключается в том, что можно привести всякого дня в любой какой-нибудь день до костела на имшу, и это будет лечиться, как имша так само святая, недельная, святочная. Бо каждая имша это наша подяка Пану Богу за то життя, яке Бог нам дає, за то добро и те ласки, які на нас посилає. И больше тут нема никаких таких зменов великих, а так само тих особо, которые не будут приходить, захвочуємо до користання з духової комунії. А у духовій комунії треба буде приготувати і розказати наступним разом, чи не є. Як всі це зрозуміли, хто її може прийняти, і хто не ходить. Хто, наприклад, не був у неділю в костелі, а эту имшу святую глядел раз интернет, телебачення і так далі, і так далі. І молився так само в інтенціях. Посвятив этот час для Пана Бога. Сегодня в особливий спосіб пам'ятаємо в наших молитвах про лекарів, супрацовників служби охорони здоров'я, бо Костел сьогодні переживає так великого опекуна, которым является святый Лука Евангелиста. Дякуємо за хвіровання, за спів правду літургічну, за прибирання квітників і каплиці. Помолимся за тих, хто на цей тиждень святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народження дітей. Помолимся за добродеїв і ахвіродавців нашої парафії, а так само оплоду і добродеїв будівництва сактуарія Божої милосердності і за нас, доручаючи кожного по особку опеці Маті Божої Руженцової, Твоєї оборони. Святая Богородица, у наших потребах не поражай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас дарушай, Сыну Своему нас отдавай. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. I z Duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Święty Michale Archanioł, Wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości zasadzką złego ducha bądź naszą obroną. Oby Bóg pogrozić naszym, pokornie o to prosimy, a Ty, Boże niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę duszy ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Polećmy miłosierdziu Bożemu zmarłych z naszych rodzin, w sposób szczególny świętej pamięci Romualda i zmarłych z jej rodziny. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi I poczęło z Boga Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc
owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja służebnica Pańska. Niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo stało się ciałem. I mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, Abyśmy się stali godnymi obietnic słowa. módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz dać w serce nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenia Chrystusa, Syna Twego, poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez tegoż Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Święty Boże, Święty Boże,